Croeso nôl I Brew yn y bar, a dwi'n nôl yn Clwb Rygbi Porth Harlequins yn y Cymronfa. Ac ar ôl gwario bach o amser gyda'r minis and juniors yn ystod yr wythnos, a fe'n glir bod yna llawer fwy o hyder na phryder I gael. Felly edrych mlaen I cael gêm llawn antur a phendantrwydd oedd I Cymru I ceisio diddannu'r cefnogwyr yma yn Porth Harlequins. A heddi, ni yn y bar y tro yma, felly dilyn ni. Pwy fydd yn ennill a beth fydd y sgôr? Cymru 53-7. Fi mae'n Cymru yn ennill 50-dim. Ie, Cymru 60-23. Cymru 40 17. Cymru 37-22. A pwy fydd yn sgori cynta? Dylan Lewis. Lewis Rhys Zamet. Zamet. Dewi Lake. Halfpenny. Lee Halfpenny. Oh, Zamet. Dad Jenkins. Johnny Edwards. Pwy fydd ser yn y gêm? Halfpenny. Davies Jenkins. Dwi'n ddim yn gwybod pwy sy'n chwarae, A pwy fydd ser yn y gêm? Anscombe. Thomas Williams. Zamet. Yeah, Zamet. Beth yw'r cwestiwn again? Da gan Jack Morgan, osgoi'r dacl gynta, nawr I Zamet, Lewis Rhys Zamet, a'r git mewn i'r dwy'r hygen, a dyna ni, dyna'r safon sy'n gan Gymru ar yr asgell de. Taw lwbeth Aletaw, na chi dacl. Mae'r capten wedi mynd yn holl ffordd I hunan. Pa chwaraewyr nath aros allan I chi hynna? Dwi'n Falataw, mae wedi chwarae llawer o rygbi, ond chase back tackle cyntaf, a mae dal yn cario tackle fel mae pob, as he always has. Mae bwysig mae'r chwaraewyr profiadol yma I ffordd mae Cymru mae'n wario gêm. Ie, yn y gêm mae agos fel hyn, mae angen chwaraewyr sydd wedi bod yna. Unrhyw chwaraewyr wedi aros allan I ti o ran tîm Cymru? Dewi Lake yn ethgog, ie. Da iawn nhw. Bydde ti'n gwneud unrhyw newidiadau ar y hanner? Yn y ganol, meddwl. Yn y ganol, ie. Yn y canol o fe? Ie. Cere Dan, meddyliau am y hanner cynta? Ni'n chwarae fi gormod o rygbi, dweud y gwir. Mae angen I ni clicio'r bel nôl mewn I 22 Portugal. Gobeithio mynd am y 50-22 fel mae nhw wedi wneud. You've got to take it out of Portugal. They fronted up and they're right in the game at the moment. Fel ti'n gweld yr ail hanner yn mynd? Dwi'n meddwl Cymru yn ennill, ond mae angen ni gwella yn llawer, especially yn y tac. Troedd I nôl i'r ochr dywyll, a mae'r cais wedi dod. A Jack Morgan sydd I gael mor syml â hynny. Faletaw yn codi, yn mynd I hunan. Talwbeth Faletaw yn croesi. A gyda symudiad ola'r gêm, mae Cymru wedi wneud eto. Cymru'n ennill yn y diwedd. Ti'n hapus gyda'r canlyniad? Hapus iawn. Gêm agos yn y diwedd. Beth wnaethoch chi o'r ail hanner? Wari teg I Faletaw, sgorio, reit yn y diwedd. Ddyn gêm dda, wari teg, bendigedig I Gymru yn ennill. Yn edrych mlaen at Australia, chi'n credu bod cyfle dyn ni I curo nhw? Wel, dim os nhw'n chwarae fel wnaeth nhw heddiw, mae rhaid I nhw pigo lan dipyn bach. Mae'n amlwg bod oedd Portugal yma I chwarae rygbi, ond dyna fe, dyna sut mae rygbi mynd, ond ni wedi cael y 5 pwynt ac gobeithio byddwn ni'n topio'r grŵp ac yn cael rhywbeth yn y quarters wedyn, ie. So, gaethon ni'r canlyniad yn y diwedd, ddim falle'r perfformiad. Ti'n hapus gyda'r gêm? Hapus iawn, ie. Roedd yn agos ond hapus. Yn edrych mlaen falle at Australia, ti'n credu byddwn ni'n ennill? Ie, mae chance, da iawn, ie. Wel, dyna ni te am benod arall o Brew yn y bar. Gweithaf y perfformiad, mae Cymru wedi cadw mlaen y lefel momentum ar ôl fuddugoliaeth yn erbyn Portugal. Cofiwch ymuno gyda ni pan byddwn ni yn Clwb Rygbi Porth Harlequins wythnos nesaf pan mae Cymru yn wynebu Australia.